Torongei chimbwa chiaito. Chisukuru chiaigoirwe ya gochia gochima aria ma risafu mari gochia korwa igare korwa kiamokama korwa iga aria bachoma aria goeta abana ngocha bare chisukuru baikire gose na estage ya kiamokama baikire estage gose na eya ogembo gose keumbu bono abana ngocha bare ase etown egere abana baria banyare kogenda chisukuru chiria chia isiko isiko ase bagosoma omwana na eboarding agosoma yatokana ng'a. Bono yaikire engaki chipigipigi ne chigari amagori ang'e akomenta. Ase engencho ya ki? Ase engencho ng'a abana nkoro nabare esukuru edemand bono ye chigari nere ororo. Bono yatokana ng'a ase kware gochiera gose ne siringi hamsini gwateba ng'a bono egento ogochiera ne emia. Okay, ase egari labda kware gochiera gose ne siringi mia moja gwateba bono esiringi mia mbili. Ase engencho ya ki? Ng'a bono rigori riamentire ase engencho ya abana. Baminto, rigori nki rikomentera ase engencho egari neri eri eri. Chingaki nchiri chiri, epaara neria eria eria. Bono yatokana ng'a abagendi be chipigipigi, gose abanyene chigari, gose abarundi chigari, tari abanyene, abarundi chigari bang'eire komenta rigori. Bono teri gochiagokia ase eng'encho ng'a okonyora omoibori ebudget eria abegete korwa nyomba, gose aete omwana ng'a ebesa eye nere ogotumia mpaka egochia esukuru. Omanyete omwana oike etown ong'ea kosumboka, yatokana ng'a chibesa chiria. Oganerigwe chibesa chinyinge echio omwana atokorete ki? Atabwati. Ekiagera omwana ong'e agosaberera. Ekero omwana ong'e ere gosaberera gose omwana enyaroka, momanyete bono ebirabe. Ase eng'encho omwana onyare kong'a ere gosaberera chibesa atabwati besa, labda tabwati chimia ogoaka gochinka, ong'e ere gosaberera ng'a yaya chibesa nabwate chiaerire, bono abamura be chipikipiki bang'ea go take advantage, bang'ea koira abana ase chitabwenereti. Bono etabia eyio baetete teri yachia yagokia, ase eng'encho ng'a omoibori korwa nka iga aria, Ngwakare esimi amanye ng'aki omwana oikire aria ase abwenerete goika esukuru, ochia goakera omwalimu esimi omotebi ng'a inche tindarora mwana oo, labda nchera are gocha, naende ochia goaka esimi mwana taraika. Bono nase eng'encho ng'a chibesa chiria omwana oria aetwe, oikire iga aria onyore chibesa chiamentire, kare chibesa chiamentire tabwate budget ya chibesa chiria, gose omwana naetwe ebudget labda ya pocket money. Naende orusie chibesa chiria korwa ase pocket money oakana, naende ong'e goakera omoibori esimi ng'a yaya chibesa chiria yarenge. Bono omwana, omwana igo akire esimi gocha ase omoibori twarengere ng'aki omwana oyo labda ng'a iga akorire amabe gose iga ang'eire kong'ainereria, kumbe yarenge obomaene. Bono ekiagera nkoboria iga, amagori mwamentire ase etaganeiri, gose chingaki chitaganeirie, naende kwamenteire omwana oyo ama rigori ri'egari gose ri'epigipigi. Bono, teri gochia gokia ase eng'encho ng'a omwana ebudget abwate neng'ao naye kwang'eire komomentera ebudget ende. Igo abagendi chigari, abagendi chipigipigi, tabia teri gochia gokia ase eng'encho ng'a genda ne rigori riria riganeirie ase eng'encho ng'a chingaki chionsi igo chibwekaine. Gaki ekero nkoboria ng'a embwa eyio, etabia eyio etari kogokia. Gaki, aye omonyene ekogogetia oroche ng'a nengiya asore, lakini ase abande teri kogokia. Naki ekero nkoboria ng'a, Inee, gaki, igo mbuya? Gose chingaki chinde yatokana ng'a aria ase kware goikia abana baria, gose ase kware goikia oyotagete ase agoika, yatokana ng'a kwamotigeire magega, tabwate budget eria. Ng'a bono ase eng'encho kwarorire abande bare inse iga, bare abange. Gwachenchia eruti mara moja, kwang'ea kobaonia, gose kwabatiga nse abwo kwabatebia ng'a bwate chibesa chinde ebalance yaino nere eyio inche nachire, egere ominyoki baria bande. Yatokana ng'a baria bono gwatiga nse aria, labda gwachire na emesigo yabo. Naende na epikipiki ende omonto ong'ea kobeka ebudget ng'a obe ebag yane natigire ime, obe natigire esanduku ya omwana ime, gose yatokana ng'a Aria ase kwabachenchia, gari teiyo ekobaira ase babwenerete kogenda. Bono teri gochia yagokia ase engencho ng'aki, onye mwaigwanana ng'a nkorwa keroka mokorwa, moike gose Nyamataro, baike Nyamataro, tiga kobatigera etown. Gose onye mwaigwanana ng'a mokorwa gose nkorwa keroka, mogende mpaka Masimba, baike aye ase babwenerete goika, ase engencho tiga tiga gochenchia ebirengererio gati iga abwo, ase engencho ng'a kwarorire ng'a abande mbare inse aiga, bare abange, babuete baria bande. Bono tabia teri chiagokia, ase engencho ng'aki aye gwakorire amaya, bakoire chibesa chiao, yatukana ng'a aye kwagokigwe, kwairanire, kwang'eire kogoka na baria kwaira, aba bande tomanyeti ng'aki kwabatiga. Bono teri gochiagokia ase engencho ng'a etabia eyio iga egochia yaba embe, naki ekero nkoboria ng'aki etabia eyio, embwa eyio, ebikoro ebio obwenerete ogenderete gokora aye biakogokia, mbigochi biaba buya, naki ekero nkoboria ng'a inee, gaki. Igo mbuya. Gose chingaki chinde yatokana ng'a chigari nchire paara, kare chigari chire paara, labda twaigure ng'a ase egete iga ebiasara mbuya bire kabisa, bono nokominyokania. Mwamanya kominyokani, mokominyokani, mokominyokani. Bono abakobatenenia bara iga iga, more gotenena ase eng'encho ng'a mominyogetie elaini, gose mominyogetie abanto gete mwaigwa ng'a mbare ase gete, aba bande ba para mwabatiga. Chingaki chiria chia korwa magega, aba ba para nabwo mware kobogoria, mware gochota-chota kogenda, lakini ase bono iga, mwabatigire mwaminyokirie abakare abange. Bono yang'era gati abwo bono mokominyokani kabisa mpaka achari yaba. Inki bogera mokominyokani bono? Because nogenda ng'ora, nonye nonye omwendo oria omwendo wa kawaida, nabo ogoika ororo naende obogorie abare abao, ase eng'encho okominyokani koria nkonyora kore achari, kwanyora kwaminyokire, epikipiki ngoeta yarenge, gose omonto ngoeta arenge, gose omong'ina onde, gose omwaka onde, gose omwana ngotamboka arenge ebara ng'umbu, yatokana ng'a kwaretire achari ase eng'encho ya okominyokani okwo. Bono naki ekogera nkoborie ng'a etabia eyio oroche etari kogokia. Ase engencho aye ominyogete ominyokie chibesa, iga ekwareta achari, gose gwaita abanto, gose gwaita omonto, gwaeta omonto ore goeta, gose gwaita nonya na etugo yare goengepara gose yare gotamboka because ase nare okonyora ng'a cattle crossing, chiombe ngoeta chire ororo, chimbori ngoeta chire ororo, yatokana ng'a aye ogenderete kominyoka embio, egere oike ere eraini. Bono embwa eye terochi yagokia, naki ekero nkoboria ng'a embwa eyio aye ekokogokia lakini teri kogokia abande, gwakorire achari, kwaretire ng'a gwaitire abanto, gwaitire embori, gwaitire eng'ombe, ng'a bono aye ominyokete gwaitire nonya na ebunda, aye ominyokete oike ere eraini. Naki ekero nkoboria iga mokogoti, inee, gaki igo mbuya, gose yatokana ng'a nobwate amagoso ase egari, yatokana ng'a nobwate amagoso omosikari ogotenenia. Ase engencho ng'a iga ere ng'a nokominyokania, aye kwamanya korwa ororo gwatama, gwatamia abanto aba, naende kwamanya goetania abande ase bare kogenda, ng'a ase eng'encho ogendete gotama abasigari aba. Yatokana ng'a egari ya korwa magega, omosigari ngokominyokia are, yakobekire embio, gwasoire amakori ime, kwaretire achari, gwakorire ebitabwenerete gokora, Ng'a ase engencho kware gotama obogeretie either abanto abange, gose otabwati otabwati aria aganeirie ase ase epaara, gose labda gwetandetie ase ase chikilomita gose kogendia egari kera 80 kilometres per hour, aye gwetaneti bono gwateranirie gwatebiwa amagoso ao, gose oikie abwo ekero gwatebiwa amagoso oikie abwo ekero omanye koirana, yatokana ng'a aye nokominyoka gwasoire amakori ime kwaretire achari. Mbwete rochia agokia mwanyabanto lakini aye akogokia. Ekero nkoboria ng'a inee! Gaki, igo mbuya. Inee! Gaki, igo mboronge?